Tanyo Girls! Picnic nyo boys! Gwapa kag siksi lang lagas nyo! Sala ko ng blakon daw tilapia tsura mo! Picnic nyo boys! Na, may lang ka manginto! Yuta mo girls! Salab na namong gapainto ka mo! Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang ibang ito. Iba. Picnic nyo boys! Pag gusto biga kay layo miga! Yuta mo girls! Nga din ka! China! Picnic nyo boys! Makipag-break! Tapos balik-balik! Yuta nyo girls! Kaya gusto nyo man magtapik-tapik! Feeling good. Like I should. Picnic nyo boys! Basta law ay deny! Yuta nyo girls! Sa lahat ng bala namon nga gimbata ka sa nanay mo nga laway! Picnic nyo boys! Sige, dupihi! Panghimakas 150! Yuta mo girls! Kalma! Hingaan ta ka 20! Picnic nyo boys! Hambal na pud barkada! Gali! Chikstirada! Yuta nyo girls! Gusto ko iba naman nga putaya! Picnic nyo boys! Yot! Sambal! Single ko no! Mugale! Dalawa na bata mo! Yuta nyo girls! Ano kung duwa bata ko? Dugangan mo! I'm a savage, classy, bougie, ratchet. Picnic nyo boys! Hambal! Ako lang! Gali! Damo maduga! Yuta nyo girls! At least wala ka patol sa tigulang! Pinagpalit pero di yan masakit. Alam ko sa Picnic nyo boys! Nami lang ka mamagangga. Kami man yung marupok nga bayi. Dayon pangga. Na! Tuduwe biga! siya, pwede halisa, cutie halisa. Halaka, pwede dali cutie going na. Anan siya, giminga lang siya. Shout out gali sa tatay ko nga si July, may nahirula, kag si step brother DJ Maningo. Shout out gali sa best friend ko nga go pagwapa, Maika, Princess Rolyan. Shout out kay Karen Standa, Along Kaperme. Shout out kay Lorraine Guevara, babe. Shout out kay Leochel Mapiles Prado. Salamat sa pag-video.